មានសួរបងប្អូនអរគ្នាសួស្ដីមកកាន់មករៀនភាសាកូរ៉េថ្នាក់អ្វីជាកអ្វីយើងថ្ងៃនេះយើងរៀនមេរៀនទី 6 បន្តហើយនៅអ្វីជាកទី 2មុនបបអ៊ីរបស់យើងដែលអ្វីជាកបងប្អូនថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនអំពីទម្រង់ហាគូមានន័យថាគូដែលយើងប្រើថាហើយនឹងតោះណាអូខេអញ្ចឹងទម្រង់នេះគឺយើងប្រើសម្រាប់និយាយអំពីនាមដែលមានចំនួនចាប់ពី 2 ឡើងទៅអញ្ចឹងគេប្រើទម្រង់ហាគូមានថាមានរបស់មួយនិងរបស់មួយទៀត យ៉ាងគេប្រើទម្រង់ហាគូនេះតោះឥឡូវនេះអូខេតោះយើងទៅមើលការបកប្រែការបញ្យល់ជាភាសាខ្មែរហើយចាំយកមកធ្វើលំហាត់មេរៀនរបស់យើងជាមួយគ្នាតោះអូខេតោះឥឡូវយើងມັນឃើញហើយនេះទម្រង់ម្យ៉ាងសាហាគូដែលយើងប្រែថានឹងឬក៏ហើយហើយនឹងតោះឥឡូវនេះហើយទម្រង់នេះគឺយើងប្រើបានច្រើនយើងទៅមើលតាមលំដាប់ដោយជាមួយគ្នាតោះទី 1 ទម្រង់ម្យ៉ាងសាហាគូនេះគឺគេប្រើដើម្បីភ្ជាប់នាមជាមួយនឹងនាមដែលមានចំនួនចាប់ពី2ឬច្រើនតើណាមាន2ឬច្រើនដូចយើងថាមានទឹកនិងផ្លែឈើមានម្នាស់នឹងខ្នល់អីចឹងទៅអញ្ចឹងអានឹងគេប្រើទម្រង់ហាគូដើម្បីភ្ជាប់ពីនាមមួយទៅនាមមួយតើណាហើយគេច្រើនប្រើទម្រង់ហាគូក្នុងការនិយាយសន្ទនាក្នុងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃតើណាក្នុងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃពីព្រោះនេះទម្រង់ខ្លះគេប្រើសម្រាប់ការសរសេរ ទម្រង់ខ្លះគេនិយាយសម្រាប់ប្រើប្រចាំថ្ងៃអញ្ចឹងយើងអាចចាំកន្លែងហ្នឹងផងអូខេតោះមួយទៀតរបៀបប្រើរបស់ទម្រង់នេះគឺយើងដាក់ជាមួយនាមទាំងបញ្ចប់ដោយស្រៈនិងបញ្ចប់ដោយព្យញ្ជនៈអញ្ចឹងឲ្យមានបាក់ប្រើទេគាត់ថាយើងដាក់ហៅនៅពីក្រោយមកគឺរួចរាល់ហើយតោះជាមួយឧទាហរណ៍ដើម្បីកាន់តែច្បាស់អ៊ីលបនគេថាណេងចាំងគូអេមកកៃសៃអូតាមានអ្វីនៅក្នុងទូទឹកកក ដល់ពេលណាគាត់ថាយូហាគូឈូសស៊ូកាអ៊ីសាយូមែនទេតាមមានទឹកដោះគោហើយនឹងភេសជ្ជៈមែនទេអញ្ចឹងទឹកដោះគោហើយនឹងភេសជ្ជៈអញ្ចឹងអាហើយនឹងគឺហាគូនឹងឯងសម្រាប់ជប់នាមពីរហ្នឹងថាមានទឹកដោះគោហើយនឹងមានភេសជ្ជៈតនណាអូខេបន្តមកទី 3 ឡើងទៅនេះឡើងឈូសស៊ូនេះភេសជ្ជៈភេសជ្ជៈគេដែរទឹកផ្លែឈើមែនទេ មួយទៀតទី 2គេថាកោស៊ីរ៉េមកកៃសៃអូតាមទទួលភ្ញៀវមានអវ័យអញ្ចឹងណាគាត់និយាយថាអ៊ុយចាកូទេលីវីស៊ននេះអ៊ីស្តូយូមែនទេមានទូរទស្សន៍ហើយនឹងអ៊ុយចាកៅអីមែនទេអញ្ចឹងកៅអីជានាមទេលីវីស៊នក៏នាមហើយយើងប្រើហាគូដើម្បីភ្ជាប់ទម្រង់ពីរហ្នឹងអញ្ចឹងចង់និយាយថាមានទូរទស្សន៍ហើយនឹងកៅអីអញ្ចឹងយើងប្រើទម្រង់ហាគូហ្នឹង ទី 3 supermarket មកកៃសយតានៅផ្សារទំនើបមានអ្វីថាឈូសស៊ូហាគូខ្វាចាកាអ៊ីសយូមែនណាមានភេសជ្ជៈហើយនឹងនំអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងប្រើទម្រង់ហាគូដើម្បីភ្ជាប់បើសិនជាយើងអត់ប្រើទម្រង់ហាគូយើងអាចនិយាយពីឈូសស៊ូកាអ៊ីសយូខ្វាចាកាអ៊ីសយូយើងអាចនិយាយទម្រង់ជា2ប្រយោគអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងប្រើហាគូភ្ជាប់ជាមួយចូលក្នាតែម្ដងតើណានេះអូខេយើងមើលឡើងចំណាំបន្តិចទម្រង់ហាគូយើងចូលហើយណា ភាសាវាមានប្រើតែប៉ុណ្ណឹងទេបន្តមកយើងមើលចំណាមកន្លែងម្យងសាវ៉ានិងខ្វាអញ្ចឹងម្យងសាវ៉ានិងខ្វានេះយើងអាចបដូរជាមួយប្រើជាមួយទម្រង់ហាគូនេះបានប៉ុន្តែគេប្រើទម្រង់ហាគូនេះសម្រាប់ការនិយាយប្រចាំថ្ងៃហើយគេប្រើវ៉ានិងខ្វាសម្រាប់ប្រើក្នុងការសរសេរឬការនិយាយជាផ្លូវការតោះនេះដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់ខាងលើមិនអញ្ចឹងថាភាសាកូរ៉េទម្រង់ខ្លះ គេប្រើនៅក្នុងការនិយាយជាផ្លូវការទម្រង់ខ្លះគេប្រើក្នុងការនិយាយប្រចាំថ្ងៃតោះណាអញ្ចឹងទម្រង់ហាគូយើងនិយាយធម្មតាយើងនិយាយប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងប៉ុន្តែដល់ពេលទម្រង់វ៉ានិងខ្វាហ្នឹងគេប្រើសម្រាប់និយាយនៅពេលដែលមានកម្មវិធីផ្លូវការឬក៏ក្នុងការសរសេរជាផ្លូវការអីអាហ្នឹងគេប្រើទម្រង់ខ្វាហ្នឹងវ៉ាតើណានេះហើយទម្រង់វ៉ានិងខ្វាគឺមាននៅបញ្ចូលនៅក្នុង មេរៀនបន្ទាប់អញ្ចឹងមេរៀនក្រោយខ្ញុំនឹងបញ្ចូលអំពីទម្រង់វ៉ាខ្វាហើយនឹងរ៉ាងនេះរ៉ាងនឹងជាមួយគ្នាអូខេអញ្ចឹងអាកន្លែងភាសាកូរ៉េនេះដូចគ្នាអត់មានអីទេគ្រាន់តែថាផាគួរស៊ឺស៊ីសៃអូមែនទេជាងថាអាចបដូរគ្នាប្រើបានតោះណាអញ្ចឹងបើនឹងខ្ញុំធ្លាប់បញ្ចូលហើយតោះមកអនុវត្តយើងធ្វើការអនុវត្តបន្តិចអនុវត្តនេះគឺយើងនិយាយថានូវហ្គោកាជីហាន់គូហ្គោលឬក្នុងប៊ូហេអ มันเนี่ยตาเนี่ยเรียนภาษาเกาหลีชื่อมวยหนอนะยังบ่ซึ่งยังเรียนจํานวนเพชรอะไรมั้ยชินกูฮาโกฮันกูกอเรอันเนี่ยชินกูฮาโกชินกูฮาโกกาชิฮันกูกอเรคงบู
Yoki, phần năm các bạn này. Ta Chicago coffee shop vậy sao? Hàn Quốc rất không bề giờ mà riêng nơi tiếc nâng nơi hàng cá cà phê. Những thì những khác riêng nơi tiếc châu này mà từng quay hàng cà phê các bạn lại diễn châu. Ok, những miếng chấm non người dân khó khăn. Ok, bắt đầu máu đi chỉ cá prapra tụm rong hai gô tí muối. Đại dương prapra sẽ nhập shop niêm muối tên niêm muối buổi tiện tôi đã khăn đấy. Chấm mơ tí pí cá prapra tụm rong hai gô tí pí. Tụm rong hai gô tí pí này kê pra đam bay bệnh chạ vì cái first camp hiệu ấy muốn chỉ muốn nâng nền nam mà nè tao nè mình là dùng thưa vậy chỉ muốn khi nào pin nè nhóm thưa ca chỉ muốn đào khnía nhóm riêng muốn chỉ muốn nè đào khnía chắc là đang dùng phần muốn hai cô đi bàn này phần tác cả này để pra nông can thưa vậy muốn chỉ muốn khi bạn đấy kê tràn pra bị cả chi nâng bị ham ghê chỉ muốn nâng tùm rống nỉ tôi đào khnía mình là dùng ai pra tùm rống đi bán hai vị trần kê phần tùm rống nếu chỉ muốn làm việc cả chi năng hám kể bản chất ông pi ca thưa cảm phiền với muối chỉ muốn nó ná mà nè năng ca prai tổng đồng tỷ pì thằng nè chỉ muốn tiêu tiền muối giả thà do cha chín gua gỗ cả chi khỏi ăn nghe cá cua ship họ vô mình nè trong tới sập cùng nát chỉ muốn năng mất sợi nhớ là lại hai gỗ này cứ bản chất ông pi tới chỉ muối ca thưa cảm phiền với chỉ muối nó ná mà nè nhớ cái vở hà gỗ toàn nè hai chỉ phiền chấn khi gặp ra cá chi nó bị cào nhá, cá chi nó chỉ mui cái này tại còn là cái đã bằng chẹn này bằng thèm toàn đấy. Ta tiếp đi, nếu chín gu hào gu cá chi sâu đấy, cá còi rồi mà đấy. Ngày sau này, nâng tơ sâu chỉ mui nâng mất mất phè. Nhất là hào gu cá chi hôm nay chỉ mui cái này, giống hạt này tầm mui còn thằng kia bằng chẹn này bằng thèm. Hơi tới tới chỉ mui về đá cái tới chỉ mất mất phè toàn đấy. Giống lại đấy cứ bằng chẹn tha hàng gỗ nóng tiền máu đồng bây mình chạy thác sẽ cảm phép thưa chỉ mùi nó là mặt nè toàn đi đó nế tì bấy uri xa giang niêm hà gỗ hâm kế xích xa ở cái ô ta tự nhằm bài chỉ mùi nóng thật cài bỏ dương đấy dẫn thì bởi bị hâm kế cá chi nơi bị khối chi nhật nhuộm toàn đi đó nế dẫn là hâm kế có chỉ mùi cá chi có chỉ mùi hà gỗ có chỉ mùi đàn dẫn là biết nó phải tầm ở đó ba này hay vì còn là chạy này để toàn đi đó nế. Ok, dân nâng cư chứa ca pra tùm rung hạ gồ chấm năm lại nhé, cư kênh dạy thang nếu bế pra bò rì bà sắp bằng chạm vì đà ràng này vật thổ rư rìp rộp vì vật thổ nô dân ách pra y ràng nâng tùm rung hạ gồ chỉ mùi khí nha kháng kào bàn tay mình ách pra tùm rung hoa khóa nơi chốt kháng kào y tê mà nế đợi xa dân ở toàn riêng tùm rung hoa nâng qua tụm rung tặng pin năng dược pran năng được nia phần tai khoản ta việc khó nia ai dạy tha việc khó nia tịt túi chứ na hai dương năng liên năng càng cao còn là dương cha mặc lại như tha tụm rung hai gô ní tụm hai gô ai pran chỉ muốn tụm rung gì rang bàn phần tai mình ai pran chỉ muốn tụm rung khoa năng hòa bàn để tôi đọc nhé những trăm lại những sân đầu bên từ mục tiết dương năng liên tụm rung khoa hòa gì rang năng chỉ muốn tiền ta dù mà thì hoàn lại này cái đặc khu đu răng giang mà rư sạch sở mà tính bài chương nâng sáu trọng chương nhé ách bà bán khu đu a gô giang mà rư sạch sở mà tính bài chương chỉ mùi nâng sáu chương ách bà bán khu đu a giang mà rư sạch sở ách bà bán hai bởi dương bà chỉ mùi khí nếp của bạn này khu đu răng giang mà lì răng xa yô có ách bà bán khu đu a gô giang mà lạ gô xa yô bà bán vấn đáy khu đu a ca băng qua sao cứ ở đại pra bàn này toàn đó thế hay dân khoản là trăm bản năng tất bàn hay bùa từ mục tiết dân đừng riêng tụm rung khóa và hay năng y rằng toàn đấy tại dân phải thật chỉ mũi cái này đây còn tham mũi tụm rung hai cố kinh dậy bị trăm ngay hay tụm rung khóa rồi còn tụm rung y rằng anh cái phở mẹ áp can dậy tụm rung phơi ca tập bản năng này toàn đó thế đại dân bàn riêng được hàng lên như mình vậy vậy tha tụm rung và năng khóa mẹ phở phơi ca hai tụm rung hai gô cứ sự mẹ pra dạy phải chăm ngày bên dạy gì tu tơ phải chăm ngày bảo chứng nè tối đó nè ok chắc một hàng cao bình lời ni tipi đã tha khóa nâng nghỉ răng nâng hai gô
ai pra sợ điện kia phần tái phụ viên mình ai pra và cho nên nó vô tầm mùi mình ra thằng bay nắng biết pra được đi chỉ mùi thì được kia phần tái viêm ai pra và cho kia bà này tôi đọc nữa mà ai pra được chìm bánh đôi chứ dương dễ mình đi hoa có pra hango có pra y răng có pra nhắn cư mình ai pra chẳng lộ cho kia bà này bởi dương pra quá dương pra vai quá để sao tầm rung pin nó bị đổi nghĩa và quá tầm rung tầm muối y răng và tầm rung tầm muối hai gú có tầm rung tầm muối nhớ bây giờ phải sử dụng mùi nát dương pra sử dụng mùi nâng tài mà đó nông ca đẹp rồi bật thổ nè tầm hồi này chứ mưa tí muối cho nên ta ghi ba bản là gô xù lì răng cả mức chùa ai dọc nè dẫn những ai pra bán kia nè là cái nhóm cho chất tật lô bom cho chất xù đôi chì kâu chứ mình nè tại mình thông ra là kâu chứ đang nghe nhận được grace của lại chú đang máu chết hay nắng fly strawberry này nè dương ai prai bán tận tay tụm rồi ní khó với gì có nó cả prà dương á dương ai dương ai prai bán cho nên ta ghi qua banana và chú qua cả mưa trời nhắm cho chất phải chơi còn nào mà dương á dương dương ai prai vì tầm mùi dương bán được cho nên nhắm cho nên ta ghi hà gô banana gô chú là gô cả mưa trời chứ dương ai prai bán nào mà đòi prai tầm mùi đặc biệt dương ai vợ chở lốc cho kia bà này tôi đọc nhé dương ngày nay nhưng còn là chuyện tha tụm rồi tập bay nào ắt tại bài đi này còn là mùi phơi cá mùi cá phơi cá hai nhập về để prá mình ai prá châu kia bà này thập phần năng tới bà này tôi đặt nhé chăm lập về dương riêng tầm rung y răng rồi còn tầm rung khoa hơi và dương là đăng thà năng phơi nhập về nào tiền ok chăng sự mẹ mê riêng bao dương là năng phơi này cứ bàn chọc thầm nắng nên nè còn là chăm pin đi của bà này chăm thà tầm rung hàng gỗ ai prá như vậy sự mong sự cam phiếp thưa sự cam phiếp với mùi chim muôn nam này thì pi dương giờ dọn pi rồi rõ pin niêm miên chặt pi lang tới thứ có trả toàn là hết nâng tụng rung hago nhấn chặt tập pi nâng bán có ok đây nông cặp ra ok ta dân dân từ thưa lùm hạt nâng nông super sao về bao giờ nó bị chọn về điểm bao giờ nơi hàng cao nhóm nít chỉ việc sao về từng học program đại chỉ việc bộ orient smear prapra này vừa thể cái đấy đôi chỉ riêng làm bài lòng đồ visa thứ có riêng làm bài lòng cho sinh chiến rất thảo này hai sự ampon đại sắp sao việc sao về từng học program này hai phía chân ở dù nơi pia thứ có với chỉ có bạn lo thế giống một con đại chiều cho super với con đang pia cục mà sao về từng học program bao nhóm từ sắp sao bạn đại super giống miền bộ prai chỉ biết giặc mai phần dù giang làm ớt nơi pia pia cầm đặt mũi đau cầm đặt bún đang với chỉ có pia cầm đặt mũi đau cầm đặt mũi phẳng đáy chúng tôi muốn nói rằng nơi hàng cầu như thế chỉ việc sao về từng học program đại chỉ việc xem một bộ rèn prapra trăm ngày nội tế cái gì một bộ nội tế cái đấy hai có xem một bộ đại chỉ miệng nói trong đầu visa E7 rồi có F2 rồi có FPM xem một bộ đại trong châu sinh chiến đó nè mình nói phía trên một bộ nội tế cái đấy có sẵn sàng trong việc sao về từng học program như thế tạm một tuần được biết về việc có đôi chỉ sau thì sắp xem xét phần ta về đây tầm khánh cứ biết nâng về giờ sự nhà cao lòng tụ tới nè hơi nhóm có bạn đó strong nè về giờ đã nâng nâng sắp hơi biết nâng về giờ cùng một nhóm này nằm bởi video đầu bóng phôn sự nhà riêng para phát trăm ngày đôi chơi riêng nằm bởi lòng đầu visa có châu sinh chết phòng này tôi đã khai đấy sắp hơi giờ này dương bình vô nơi cao para video bị cao bằng máy tầm rốn video lòng bị cả bộ phái chỉ biết sạc máy cho đôi chia miễn phí thì họ được hàng trăm đồng bảy một phone nghỉ sử dụng phòng này tôi này đặt nhé toàn những đồng bảy đang thay sắp hơi dương miễn đồng bảy khá dương từ mười chín mười kia những đôi phone khơi nơi hàng này trắng đi chia sắp hơi biết đồng bảy cho cọc một bảy dương nào là những bộ phone chỉ cả là bài này những bộ phone nghỉ sử dụng mới hai nơi hàng lơ ní chỉ sử dụng đây để cả para này phòng với con này mùi này mùi đây là dương bảy dương chỉ biết sạc máy rằng một hai đi chia anh này bộ phái này vậy thì còn mùi mùi phong này và tao mong nơi hàng trăm cứ như miền là biểu bằng bay tìm rồng prà đại dương prà chỉ mùi kia sắp prà bị mất prà nơi tìm rồng bạch bọn cá prà bị mất nâng tìm rồng tay cá prà bị mất toàn đấy và tao mong nơi lại đi dương phụ ti họ bộ mùi to loại bằng ôn mưa tiết đậm bầy bằng ôn căn đặc mà hơi nơi hàng đấy của dương đạo ti họ và thém đậm bầy bằng ôn căn tại vô phong này tôi đã nói chỉ mùi quân niêm dương prà bị mất chỉ mùi niêm dương prà bị mất nhôm man vô rằng làm ăn được không năng tại mà đó toàn đấy nhí cứ chỉ là việc para bảo vệ vật thể hai nước hàng cầu đi có nhóm đã chiều thì họ chiều sử dụng thì họ làm mấy bộ phận căn tầng nghề sử dụng vì phụ dương đăng anh dùng mình đây để cả para bảo vệ có đăng việc para đăng việc thôi làm hết phần tay dương bạn bộ para sao là bỏ người gọi cho bạn đây phần tay bản dương anh hay dương hiện bộ para anh hiện bộ para anh chấm bộ phận đừng vô lại phần này tôi đây là anh nhé anh chấm hơi bộ dương cứ miên cùng rùa bạn đừng tiện nó một phần anh mở bán đi tầm rung tinh chi là những para chỉ biết ra không ai bộ tổ mau có miền ở tận đây ví dụ chỉ phải sạc máy
hơi cái lạnh khác nhưng mà đã từ đây phải chịu chịu giặc phong này nằm ở mô niềng xóm mất là này hơi là việc prá cứ dân đã tiền ở tiền prá chỉ một kẻ sáp quần là niệm rất có prá chỉ mùi niệm nhưng đã bộ phôn cho tiền ở đây thêm đó nhưng rồi bộ phôn này trong chế phía xa cái đây xe mẹ prá phá ngay trong chế phía xa cái đây xe mẹ riêng nằm bây lòng vẹn xa về tổng hợp program nằm bây đầu visa xe mẹ phôn này trong riêng nằm bây lòng cho dân chết bộ phôn này chiêu cho sự phở dân sự xa bà đây sự phở ní dương mình vậy chỉ có phim rất mối đo cầm rất mối đại nhóm riêng chìa cao phía dô bài mì chún cao máy tùm rung nì chún và tổng máu sự phở dương ní có dương đã nơ bịa phim cầm rất mối đo cầm rất buồn xe mẹ cầm thị trang phim bọn phấy nâng cầm rất bây cầm rất buồn chứ nàng phim bọn phấy mối cứ dương đỏ sóng đặt cho con đường thẻ nhấn bóng ôn vô thật sạch xa chế tiếng bịa vừa chỉ có vô vô một bộ chỗ nhé và cả thị trị phụ ảnh dạy bà này tôi đã khá hay rồi bộ tin hơi nhầm cho thực tế và xin chỉ miễn trong ngõ của ai chán một số nhóm bạn phòng này rồi có ai phone được trong group đại nhóm bạn bằng cách group muối xem hiệp nó sẽ visa cái đây phòng này toàn là thằng này nhưng xem ông phone đại trong bàn sập hơi biết năng về cho có sao về thằng program cùng rất bao nhiêu thực tế ai chạy tàu một hết rồi có call một nhóm bán nhóm đang đi chọn chun hay nhóm chạy chun nhóm có miễn tiền viện thực tế sao về thằng program cùng rất muối cùng rất pí nâng cũng thật bây phong này xin mẹ bóng phố này chọn riêng cái màu phát thêm nằm bây châm nuôi để bóng phố riêng nơi xuống đồ chí bóng phố xin mẹ riêng chọn chế bây giờ cái đấy là bà chạm ngay nhé chẳng ai chẳng nó phê hay sắc xa chứ mũi điện đại dân riêng chỉ lẽ nào vì tổ thọt bình dụng lùm ấn nghĩ dù sắc xa hay ai thật sao anh cục phê tôi đã khả ní ok nhấn chúc nên là màu sắc xa chứ mũi ní chung mịp lý ok ta là dân dân sức chứ mũi ní dọn xếp cái đặt thẻ và đưa bàn xong à xèo số bóng pin cá son thế này ưu thi ho cái đặt tha có xin để mở cái soi ô mày nè dàn đầu tụt nhiều mình là vậy hai cái đặt nông một cái chọn dữ sofa television nhớ những quả đặt tổng mua hai cô là cái đặt này mất cứ ba này sofa go television ní soi ô mày nè tạm biệt salon nâng tu đó tu ok ta bắt đầu mai dương thưa chuẩn bị đi thêm đó cái đó là supermarket đấy, một cái soyo, đàn ở supermarket tao miền ở vậy kia, giống miền ấy, uyu hay nắng quá, quá chán, giống như là thầm ấy, uyu, vậy đấy, uyu, hà gu, quá chả ga, soyo, vậy đấy, quá chả ga soyo, nhưng phải tụt cha, sườn mơ, ok, quá chả soyo. Bất đồng tí bí, ta ngu gu ha gu cả chi hắn gu gó rất khổng bùi ơ ta dân riêng phía xa khổ rê chỉ mỗi nó nà nhưng hình mùi nà kì xa mẹ dân hình mùi phía ta chinh gu ha gu cả chi hắn gu gó rất khổng bùi ơ ta bất sân dân hình mùi đôi nhạc lạc ở đây mình nhạc phía xa hay nhắn đôi nhạc lạc ở mình xa mơ nhắn có thể nàm phion ha gu cả chi hắn gu gó rất nàm phion ha gu cả chi hắn gu gó rất khổng bùi ơ và nế không vũ heo chấm những đạn chân của bạn này giống như hiện một cái đạn này anh đạn ban được cái gì toàn đấy thì bởi họ tia so hắn cũng có được không vũ heo nhưng lại đến cái số đặt ta này có nên riêng này nè giờ thì nó nói chắc cái đạn gì ai chụp lại cái đạn nước tia nâng hàng cá cà phê mà đấy chấm dương đạn máu nhưng thật chi về so ok nhưng lấy tục này là xe chắc nhầm xe từ ngọc bích nhà thường bị lùm hạt phơi mày này dân dân đi là ná dân đi là tiết nâng hàng cà phê dân dân bình nó đi là tiết nâng hàng cà phê dân dồn mấy đã chỉ mùi niềm máu tí buồn xà mù xì rè nú ca ít xoay ô nơi ca giả lấy ta miên tổ ná kê dân miên về đây xà giảng niêm nâng khóa giảng niềm miên tổ ca nâng bật thiên này dân cứ như nào bác xà giảng niềm hảo gô khóa giảng niềm mi ít xoay ô mẹ đó hả nế ok dân lệch bay năng lệch buôn sao đi một bình máu phổ dương minh phát dân bình thông dụng phát mà hai bờ sân dịch vượt tránh không mạnh khẳng không bị thấu dân mà ta lợi ăn được vọt người ta chinh qua gô ya ki hế bồ xèo xôm dây chứ mới mất phẹt dân lại nít đôi môn đáy mình là mình nhẹ xua hay mình nhẹ tiết xào toàn là nế nhưng bây giờ nuôi cháu hay nhẹ nế ai dọc tập phương luôn ấy là kì hai đứa gồm bình luôn ấy nhé nè tìm mới đã khả băng à nè mô cây xoay ô thân nó không có bốn nóng biết là nhưng cái bộ spiel bây giờ mình khác xem nhạc con ấy có đạm biên phớ nắng bộ lùi mẹ nè xem nhạc thì dân biên ấy khác đã nâng màu thì bí chip khưng cho em một cây xoay ông thân nơi mà đông tế hạ bọn này đó nếu biên ấy khác xem nhạc nông kẹt nhóm ní khung trăng mà thì sẽ khung trăng quá anh ấy khung trăng hà gô xích ta nghĩ xoay ông mà nè
miền nhớ nhưng sẽ bao nhóm chỗ nhớ sẽ bao nhiêu hay cho má khung chẳng tỏ má miền tiết xịt tặng nó sẽ nơi nơi kia nhóm miền tập năng tề để xa lại như đồng bằng rong chán nhớ miền đặc khung chán hay nó xịt tặng thì tí bảy muốn xin quay chỗ heo nhà heo cho đầy đại nhóm banana tỏ má banana tỏ má hay cái đấy sure dân châu chất banana hay đừng sure sure với đôi câu đây nơi không ai dân đừng cả câu đây câu phố sắt cùng men lấy câu cái này để câu những cái đàn nó đầm chê chủ đầu những sure mà xịt sợi ta to máu lại buồn chỉ cứ nấu cua ha cô cả chi xả lại ơ ta lớn những ngày tháng hết rồi nơi chỉ mùi là kê xem nhóm huy ra thùng nhủ vậy đấy về xa thùng nhủ sự việc nhóm luôn nơi chỉ mới đừng bật room cá càng nghe tức là khủng răng thùng nhục và có tay bị chân kịp ở bị phê xa vì cô xong tiền khuê xa thùng nhục hay vừa sân dưới luôn nơi chỉ mới mất room sả lá hạt thiêu thùng chăng này đấy tức là thùng chăng tờ tê của bạn này ok giá là năng lưu việc thường hạt và tao nói dương cho mình dạy sự nghiệp dương riêng tốt dương cho mình dạy thà các bạn anh em một cái sơ yếu nè nè xúa nè đọc với hai nè nè sẵn nha chết hạ gô chi gà bi y sơ yếu nè nhóm miền sắp hơn nâng cao bốc lùi nhắn cho sụp bạc nâng tôi đọc nế ok hai nơi kháng cao ní kì bật chạy dư ngọm bì nhóm xa hoa nâng qua nhóm xa hoa nâng qua nhóm xa gô nâng nhóm xa hoa khóa phạc khóa xu xu y sơ yếu đại nhóm dạy mình hàng lỡ mình là dân ai pra tùm rung hạ gô ní chú mùi nâng qua khóa bàn nhóm xa gô nâng y a kia tê man à nhóm xa gô nâng yaki halte mani sayonghago nyongsa wa kwanun kuru sukona kung si chong in sang hoang eso mani sayongheo mene nyom prai pi mu mu chu ne noh le cha okay la ni prai ru cha mene aich prai chmuoy khnie ban bdo prai chmuoy khnie ban to mo yaki halte mani sayonghago sayong ana pra pra nyang pra pra chran neu pe niyai khnie mene me tamrong hago ni chran pra neu khana pe niyai nhớ như vậy thầm đa lắm đó về tụm rồng qua nâng qua khứ rư sư có nà mình là nơi khăn ông ca sở xe khứ lý dân ai bà thả so được có bà nó không ạ tập bót được có sở xe đó nế bà nó không ạ tập bót sở xe đăng ngay đó về con nà nhưng bà thả rực có rực có khủng xích chọc in rực có khủng xích chọc nắm tụm rồi bài play cá sang khoáng cả lạc thị xã nhắn cả lạc thị xã bài play cá mà ní xả dùng hệ đồ mẹ nế tràn trà dẫn đọc bây dân pra và châu thì được áo máu như vậy thầm ấy bài thật tùm rung ha gô ní cư dân ai đô pra chỉ muốn nên tùm rung và khóa bàn tùm rung mà nhóm xa gô kê tràn pra khả nạ bê ní ní dây tùm rung và nâng qua kê tràn pra nơi là thị xã lời cá rư có pra nông ca xó xó xê tối nay là nếp dân là biểu prái cư kì prái bèm nâng nên thêm mưa tam nhóm khu áo dân tất bảo vốn thật chế prái tôi đọc nhé hãy ăn được prái không phải luôn ấy hay dân xe bị lời đến tất cứ ok tôi đọc nhé ok ai là biết ra dân đừng riêng tập rung qua nâng qua hay bế nút bảo vốn và có chế vô lại thà kì prái bệnh khoa prái bế ná và prái nó bế nà tôi đọc nhé lấy tùm rung ní dân khoảng là trăm tùm rung ha gô ní ở bàn tất cứ ok tôi đọc nhé ok chào ngon quân sự ca tam đan là mình đi bảo dưỡng hà dương là chụp hình mình rồi sự bông phôi này thưa lùm hát sông chiên thưa lùm hát ai có thể xây cho nó nông sự chớ bông phôi một chị trẻ được về đại dương tập lo có điều tập trái kinh kỳ rồi tôi đọc nế ok chào mình đi nhưng mà chào thầm nắng hãy chụp hình là mình đi rồi mình biết đọc nế.